Okugamba ebi n'obu babaire babugaineho bamwe aha bany'ishengyero abari aha kakiiko k'eby'amagara ababaire bari omu kyanga eki barikurambura amarwariro ga gavumenti. Fred Karyesubira ori Chief Administrative Officer wa Kabale District naagira ngu amahe nigatwaza mpora omu kukora emirimo yago kandi eki kifeereriize disiturikiti sente nyingi. But as the auditors come from office of the auditor general, they are on our necks on why we pay the engineering brigade before work is done. Yet the MOU we are tasked to sign with the Ministry of Defence stipulates that we should transfer money to the brigade even before they have started work. Dokita Nicholas Kamara, omuny'ishengyero wa Kabale Municipality kandi obaire ayebembeire abany'ishengyero aba omu rutaayaayo oru, ayorekire ngu enshonga egi bagihuriire omu byanga bingi bya Kigezi kandi nibateekwa kugigambaho baagaruka omu ishengyero. Munonga tuteme egi UPDF eratunga esente ekaremwa kukora tureebe nku twabaasa kugitereeza reero eyombeke gye n'abantu batunge obuheereza. Buri awaatuweebwa sente omurimo gukorebwa. Ekyo kyo nkikukakasa. Health centers ezogerwako oxygen plant eye Kabale eyo yaggwa ekisigadde ye transformer ne stabilizer kubanga ebyo byetagisa. Omu rutaayaayo nirwo rumwe habaireho okushaba okugira ngu ekyanga kya Kabale kireebwe nk'omwanya ogugumire okukoreramu kandi abashaho baheebwe hard to reach allowance. So motivation of the staff does not mean really depend on only on salary. Mbwenu baagira ngu baaba barikuha ambyurensi hamwe baaba barikuronda oburaaro, baaba barikuronda esente z'okuha oburaaro abashaho baitu b'aha marwariro babahe priority ninga babahe babe bari ab'okubanza. Something small like this can make a woman lose life and this sterile alone you talked of children dying and and you cannot even ask why because the telan tells it all. Akakiiko k'eishengyero ak'eby'amagara nikaheebwa omwoga ogw'okureebuuza emikorere y'eby'amagara omu ihanga kandi engyendererwaho y'eishengyero ey'eigana ataano na mushanju C niyo erikubaragiira okukora batyo. Amakuru aga gashakwa Job Namanya omuri Kabale.